Hola, mami. ¿Agarraste mis chocolates que estaban en el refri? No, Vic. Vale. Hola, Ricky. ¿Agarraste mis chocolates? Sí, bro, y como te decía, Jaime, ¿de dónde agarraste ese chocolate? Ah, los agarré, estaban en el refri, pensé que eran tuyos. Jaime. ¡Corre! ¡Ah! Victoria, no, por favor, Victoria. ¡Ay, ay! ¡No, Victoria! Ay, Ricardo, llévenla a la iglesia. Ya la llevamos una vez. Nos la regresaron a los 5 minutos. Nunca más, Jaime. Nunca más.